Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ôk tan mai mai wa tes ai tian tian kong lu mulia dan lu hormat. Hong kitab Imam An-Nawawi rahimahullah, namanya kitab Bustanul Arifin. Imam Nawawi ho lai tubak nekai lai, fajtahada fi mardatihi. Maka urang kong ñu ho preng preng ontok hi dok ti telam peka kong Allah Subhanahu wa Taala ho rida brai. Wa ta'ahhubi lidaril qarar. Dan ñu gemiu gup ñu, gemai gemiu gup ñu ontok li, ontok dari plai al-qarar, plai kong dok kekal. Wajtinabi, dan ñu dah atah ma yuskhituhu, pă hakek kek kong, atau dah pă atah, dah pă atah meng hakek kek kong ngă brai yan kenau ñu. Wal hadri, dan ñu patah gup min iqabin nar, meng azab pui neraka. Bi wa tes ai tian tian kong lu mulia dan lu hormat. Apien lai tigai preng preng ontok hi ho dok ti telam peka kong Allah Subhanahu wa Taala rida brai. Dan tei gemiu gup tei ontok hi na dok ti plai akhirat. Dan tei padah tah gup tei meng peka kong Allah Subhanahu wa Taala pemah, Allah Subhanahu wa Taala kenau. Dan tei patah gup tei meng peka kong hi na ya azab Allah Subhanahu wa Taala. Dan ya gang kong kapia gup ñu, gang kong khiu ceka gup ñu, gang kong preng ontok hi na ho selamat dan aman sentosa pă akhirat. Ahmaduhu, ho lan miyom na pă ñu hamdan sebagai miyom, miyom pepiai. Ala na'maihi, tengok na'maihi, hatum-hatum nikmat ñu, nan ya nikmat pau. Wa as'aluhu, dan ho lan lekau na pă ñu al-mazid, thaim kai. Allah Subhanahu wa Taala brai siam ya, tapi tei tol kau na pă Allah Subhanahu wa Taala ontok pau pathaim brai tei kai. Min fadlihi, meng hatum-hatum fadilat ñu, hatum-hatum peka kong siam mekeu ñu, wa karamihi, dan hatum-hatum megah megai tap ñu, megah megai tap Allah Subhanahu wa Taala. Wa asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu an la ilaha illallah. Ho lan ngă saksi lai, sepiak-piak ñu tim ta ôh pau kong jao gang kekau kong piak nan melingkan Allah. Iqraran, sebagai tetul ke hong, bi hong wahdaniyatihi, hong hasa Allah Subhanahu wa Taala, hong hasa ñu. Hong wahdaniyah. Kong teci na pă Allah Subhanahu wa Taala nan, nan ya teci le pau hasa. Semua benda ti kekau, nan ya kekau na pă pau hasa. Semua benda ti kekau tu a, nan ya kekau na pă pau hasa. Tei hu ngă syai kong hai ôh. Tei hu cia na pă kubur ontok kam lai mustajab. Tei hu cia na pă lepi lai kong mustajab ôh melingkan Allah, Allah Subhanahu wa Taala. Wa i'tirafan, dan sebagai tetul keun lai, tetul keun hong bima, hong hakek-hakek kong yajibu alal khalqi, kong wajib alal khalqi, tengok makhluk kaffatan tepi. Min idghani, meng pepia gup, meng tetul pepia gup, nan pesit gup, li rububiyatihi, ontok hi tetul Allah Subhanahu wa Taala nan sebagai jeng pau tei, pau kong jeng tei, pau kong tei kekau ken, pau kong tei lekau Tuhan. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dan ho lan kong ngă saksi lai, sepiak-piak Muhammad nan, nan ya halan ñu, halan pau. Dan Muhammad nan, nan ya rasul. Pô. Wa habibuhu, ta Muhammad năn, năn yơh gang kông Pô gơnăm. Al-Mustafa, gang kông Pô guah ñu. Min khaliqatihi, mơ̆ng makhluk, makhluk ñu. Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn yơh hơgang manusia kông Pô guah kơ tơbiă ai. Ngă jing rasul akhir zaman. Ngă jing čuai hơtŭm hơtŭm rasul kông krai. Tăn ngă jing čuai nưng čô Nabi Adam alaihi salam. Wa akramul awwalin. Tăn Nabi Muhammad ni yơh kông tăt lơpeh mulia jiăng kon gang kông tlâo tlâo mai. Săp kơi mulia jiăng Nabi Adam, mulia jiăng Nabi Nuh, mulia jiăng Nabi Ibrahim. Wal akhirin, tăn mulia jiăng mơnuih san gang kông mai hơtai hơtai mơkai, kon akhir akhir mơkai. Min bariyatihi, mơ̆ng makhluk, makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bariyatun makhluk. Akramul khalqi, kơt ni tăt lơpeh mulia jiăng makhluk krai tơpih. Wa azkahum, tăn tăt lơpeh hơčih sơat jiăng makhluk krai tơpih. Wa akmaluhum, tăn tăt lơpeh sempurna kơnăp jrŭng jruih, kơnăp ksĕ sŏ, kơnăp akhlak jiăng makhluk krai tơpih. Wa a'rafuhum, tăn mơnuih kông thâo kưn Pô jing apih. Thâo kưn Allah Subhanahu wa Ta'ala jing apih mơ̆ng kon ñu. Billahi ta'ala, Allah. Wa akhshahum, tăn kơt ni tăt lơpeh huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala jiăng kon ñu tơpih. Wa na makhluk năm ta lu, tơtơpi tăt lơpeh huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala jiăng makhluk kông krai năn. Năn yơh Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa a'lamuhum, tăn kông tăt lơpeh thâo, hŏ ilmu jiăng kon makhluk krai tơpih bihi, hŏng ñu mơnơ̆ng hŏng gơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa atqahum, tăn tăt lơpeh takwa jiăng kon makhluk krai krai tơpih. Wa ashadduhum, tăn tăt lơpeh khăng jiăng kon ñu, mơnơ̆ng kon makhluk krai tơpih ijtihadan, prơ̆ng prai. Ăt tŏ hi tuah ngă ih pơ pơ manusia nao tơmư̆ ugama Allah, kơkuh nao pă Allah, ngă pơ pơ manusia nao tuah jơlan kông jao, jơlan kông sia. Wa ibadatan, tăn tăt lơpeh khăng ngă amal ibadat, mơnơ̆ng hŏ hai plŏng ngă amal ibadat khăng jiăng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa khashyatan, tăn tăt lơpeh huĭ. Wa zahadatan, tăn tăt lơpeh klă ti tơlăm dunia, hŏng tĭm ta ôh kơt djŏ pŭ hơkê hơkê kông tŏ ti tơlăm dunia ni, atau kơt tĭm ta ôh ngă pơ dunia ni lalai kơt. Mi wa ta sơai tăn tiang, lăt hŏ bia plơi ñu lĕ pŏk pơnuih lĕ soh tŭn năn, kăn pŏk pơnuih lĕ klă dunia tơpih ôh, bahkan pŏk pơnuih soh tŭn năn, hŏ kăn mư̆ dunia mơ̆ pơ tê lalai. Bahkan Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kăn ta klă dunia, ya lĕ khia gơ̆ng tiu kơtŏ tiu lu jing tê. Tapi năn kơ kơtŏ lu jing tê năn kơni tiu kăn năn tŏ mơ̆ ngă khia. Năn kơ tiu kăn năn pơlai kăn mơ̆ng ugama Pô gơ̆ ôh, pơlai kăn mơ̆ng sơmiăng sơtô gơ̆ ôh, pơlai kăn mơ̆ng pŭ ta wah ča iu manusia nao pă pơka kông sem gơ̆ ôh ta ôh. Nabi sallallahu alaihi wasallam hŏ Pô. Kăn ngă Pô. Asa pŏk huma kông tŏ ti plơi tŏ či Madinah iu plơi ki, plơi kông Yahudi ñu tơbiă nao. Subhanallah, Pô bê wa ya. Ya năn plơi, kăn hŏ pŏk huma tŏ ti plơi năn plơi Yahudi kông Allah Subhanahu wa Ta'ala bê kăn mơsông kon Yahudi, tăn kon Yahudi kông lah đuaĭ tơbiă nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala bơgai pŏk năn, pô năn ti ngŏ Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hŏ kăn tơpĭ ôh mơnơ̆ng ñu lĕ hŏ čum nai khumus kông Nabi sallallahu alaihi wasallam tơtul hŏ mai kông Pô bê kăn. Ya năn Nabi kăn ngă Pô, Nabi kăn hŏ nư, Nabi kăn hŏ čô, Nabi kăn hŏ čin, čai wai. Năn hŏ trăp ao, walaupun kăn hŏ kăn kiam ta, tơtơpi kăn hŏ trăp ao. Tơtơpi trăp ao năn hŏ kăn tŏ lŭm tai Nabi, bahkan tŏ tơngan Nabi. Hŏ kăn mơnơ̆ng zahid klă dunia ôh. Iu mơnơ̆ng klă dunia Nabi hŏ tŏ tiu ôh. Iu mơnơ̆ng klă dunia Nabi hŏ ta hŏ nư ôh, Nabi hŏ čô ôh. Tơtơpi Allah Subhanahu wa Ta'ala bê kăn hŏ nư, hŏ čô, hŏ Pô, hŏ tiu. Tŭng pi năn pi ti thâo lĕ tê djŏ pu dunia, tơtapi tê hŭ dunia pa mai pa lalai tê. Wa a'zamuhum khuluqan, dan tơlơbeh mulia, tơlơbeh prŭng jang tŭng pi ñu khuluqan, akhlak, pơđĭ pơnê sem kơ. Wa ablaghuhum bil mu'minin talattufan wa rifqa. Dan tơlơbeh tal, tơlơbeh khăng jang gang kŭng mukmin tŭng pi, năn yơh hŏng găt nơm kơnei lơmăn lơmui. Talattufan mơnă latif nơm kơnei nơm nơm pơlăn lơmăn lơmui, iĕ čŏng jao, khiŭ čơka anăt. Rifqan mơnă ñu lĕ tai kŭng anăt nă ti ngŏ gang kŭng păn agama Islam kai kai nă kai. Ti ngŏ kăn tŭn ôkai walaupun nă ti ngŏ binatang, nă ti ngŏ kon kafir, kŏ găt lơmăn mui, dan găt adab sopă kai. Salawatullahi wa salamuhu alaih. Atum-atum salawat mơ̆ng Allah, dan atum-atum salam Allah alaihi nă ti ngŏ kăn. Wa ala nabiyyin, nă ti ngŏ nabi kai kai kai, wa ali kullin, dan nă ti ngŏ tŭng pi put pơčeh. Wa sahabatihim, dan sapat-sapat kăn ajma'in tŭng pi. Wa tabi'in, dan gang gang kŭng tui. Nă pă sahabat nă kŏn, năn yơh kŏn tabi'in lahum, nă pă tŭng pi ñu. Bi ihsan hŏng sem kơ. Ila nă pă yaumil qiyamah, gai kiamat. Atau ila hingga gai kiamat. Kullama dzakarahu dzakirun, găl găl ƀăng kŭng gang kŭng hơtơi năn hŏ hơtơi nă pă kăn, hŏ hơtơi nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ghafala anhul ghafilun, dan ti masa lai kŭng kon kŭng lalai hŏ lalai nă pă kăn nơm kơnei jơ̆ tơgai nơm kơnei tơi nă pă kăn. Amma ba'd. Ataupun hơtơi mơnă, fa inna dunya. Tơtian ni wăt masa ai. Tapi ni ini. Kŭng pi ti thâo kơ lĕ dunia lagi. Fa inna dunya, maka sepiak-piak dunia năn, darun nafa, plei kŭng nafa, plei kŭng akan hi lalai hiu nŏ. La darul ikhlad, la darul ikhlad. Ti hŭ kăn ôh daru plei kŭng ikhlad, plei kŭng kơkăl, plei kŭng khuld, plei kŭng pă kơkăl, ngă pi tê dŏ kơkăl di tơlăm plei ni. Ikhlad, piak mơ̆ng akhlada, yukhlidu ikhladan. Hŭ kăn plei kŭng ngă pi tê kơkăl dŏ pi ni. Darul ubur, daru plei kŭng tê akan hi kăt nao, pă kăt nao, la darul hubur. Hŭ kăn plei kŭng tê dŏ hăl pi ni, ŏn tŏ hi tơtuă nikmat, ŏn tŏ hi tơtuă sơbai suka, ŏn tŏ hi pơngi ñu mưn ñu mưn. Dŏ kơkăl pi ni hŭ ta. Daru fana'in, plei kŭng akan hi bơnasa, plei akan hi lalai nao wơ̆. La daru baqa. Ti hŭ kăn plei kŭng tê akan hi dŏ ñu kơkăl pi ni. Darul insiram, plei kŭng akan hi kloh nao wơ̆. Akan hi tơpă phŏt nao. Tê mơ̆ dŏ ngŏ sang ni. Tê mơ̆ dŏ plei ni. 10 thŭn, 20 thŭn, atau 50 thŭn tê gơ̆ mơ̆ sang tê. Sang kŭng tê dŏ nao kăn sang tê gơ̆. Sang tê dŏ nao ni dŏ lăm kubur. Gơ̆ pŏk tê pă nao kiă lăm kubur. Kơ ya tu lač kơ dah gơ̆ akan hi pŏk tê nao lăm kubur. Gơ̆ brei tê ta klâo blah khăn lơkai. Klâo blah tơngiă ta lơkai. 2 măt tơ. Pơkăn ñu 1 măt, atau pơkăn ñu 2 măt. Atau pơkăn ñu 1 măt tơ. Lŏ đưm năn yơh gơ̆ brei kơ tê. Darul insiram. Plei kŭng tê akan hi kloh hŏng ñu nao. La darul dawam, hŭ kăn plei kŭng tê dŏ kơkăl. Tơtian. Ti pi ni ni yua pơ tê sơnơ̆ng, sơnơ̆ng pluh sơnơ̆ng kai. Hŭ kăn gơ̆ mơjai khăng kơ tê pŭ mơjai pơ nao. Ƀôh mơnuih kŭng tai mơnă mơta tê hơdôm pơ. Tê klăm mơnuih pă nă tơ hơdôm 100 gang, hơdôm 10 gang ni. Nă iĕ kơpô dŏ tơlăm plei tê nă kŏ kơpô lu tŭ lai. Iĕ nă pă Firaun kŭng ñu lĕ ñu dŏ kơkăl, ta yơh dŏ. Iĕ nă pă Namrud kŭng ñu lĕ ñu pô. Nă kŏ ñu tŭ tiu kơ. Iĕ nă pă Saddam Hussein kŭng khăng lŏ hâu pha hâu kê. Saddam Hussein thŏ mlai. Iĕ nao pă Muammar Gaddafi, kông khăng lŏ, ngă kĕ kông čơ̆ng ngă kia, nao hlai ta nai. Iĕ nao pă Hitler, kông ñu păm tai mnuih tŏng tŏng lian. Hitler thŏ mlai. Iĕ nao pă Pol Pot, păm tai klâo lian ngă, plei kông. Pol Pot thŏ mlai. Ta măp thŏ mlai. Gă kông tlâo tlâo thŏ mlai. Gă kông kia kia sman tlâo thŏ mlai pi. Pô mnuih kông mai hơtai ni hai. Darul insiram, kăn hĭ kloh nao wơ̆, la darut dawam, kăn plai kông tai thŏ, hĭ kăl. Tŭk pi ni hŭ čang, găng mơ̆ tơlăl pi trai ôh, wa qad tatabaqa ala ma dhakartuhu thalalu qawati'in nuqul. Gơ̆ng gao tŭk pi ni qad tataba'a, tataba'a mơ̆n ñu lĕ. Tabaqa nă mơ̆n ñu lĕ, ta čĕ ngŏ kâo mĕ bŏk lĕ, tabaqa nă mơ̆n ñu lĕ hăt čŏn nă ta hăt čŏn nă ta hăt čŏn nă ta hăt čŏn. Mơ̆n tê ƀuh yơh, mơ̆ng tlâo tê ni nĕ, ƀă ni tê tha yơh. Ong mơ̆ng tham tai nă yơh, ni nĕ ñu čơ̆ng mai mô trai kai, trai nă kăn ni tai nă kai. Hăt kĕ kông tê hŭ tŏ, ma dhakartu hăt kĕ kông lăn hŭ tŏ sbut nĕ, ôi Imam Nawawi lĕ. Talalatu, atum atum tơlăl qawati'in nuqul. Kông đĕch khat lĕ ñu năn ta mai pia, kông tê hŭ ƀô̆ ñu mai plŏ. Čơmnŏn sman Pol Pot. Kông mnuih tŏ tăn sman Pol Pot, tai atum nĕ yơh. Tai čĭ pi yơh sman. Tăn gă kông tŏ mơta sman nĕ sĕ tơ tha pi yơh. Tŏ 30 thŭn kai mnuih kông ƀuh čơpot tai pi yơh. Tăn 80 thŭn kai hŭ hai hơgăn thâo lĕ. Lăp sơpot čơpot nĕ pơ ôm lĕ kăn măt ti kâo. Tŭng pi năn ngă yơh lĕ tơlăl kông hŏng ai kơmlah. Wa sahihul uqul. Tăn hăt kĕ kông tê čiơ ñu lĕ sahih kơ tơlăm akal tơlăm ta čiơ pi. Kiô tê ƀuh hŏng ta kŏ. Khăn kia tŭ lai kông tai. Pơtao kông plei kông, pơtao kông khăng. Pơtao lai kông khăng. Iâu Jayavarman ti 7. Jayavarman ti 7 khăng, pơtao kông khăng, sô mlai kơ hŭ lah ôh. Jayavarman ti 7 tŏ mlai. Sman Ôngkô. Čơ̆ng Ôngkô mă sman năn khăng ƀĕ pia, pơtao sĕ tơ mưn, pơtao sĕ tơ čĭn thĕm kai. Jayavarman tŏ mlai, sman Ôngkô tŏ mlai. Pơtao Čămpa, nao mlai čnơh mnăn, nao mlai čnơh mnăn, pơtao tơng mưn, pơtao tơng kai Čămpa tŏ pi lai. Pơtao Čămpa tŏ pi lai. Nư pơtao tŏ mlai. Gơ̆ lai pi. Tê năn čĭ tơlăl kông sahih kông akal trai hŏ kơmlah hŏ. Wa hadha mastawa fil ilmi al khawasu wal awam. Tăn hăt kĕ kông. Wa hadha ni ma kĕ kông istawa hŏ. Smô kâo. Ti antara smô kâo ti tơlăm ilmu fil ilmi bihi, kông tơlăm ilmu thâo sŏng ñu al khawasu. Găng kông hŭ ilmu kông khas, mnuih kông alem, wal awam, tăn mnuih kông pă, mnuih kông awam. Mơ̆n ilmu tŭng pi nĕ, ilmu kông thâo lĕ mtai, ilmu kông thâo lĕ gai lĕ kăn hĭ klă tŭn ya, ilmu kông thâo lĕ kia kông tai, kăn kông tai, kia kông nă đih tŏ lĕ kơpô đô sĭt, tăn kia kăn kông nă đih kơ thua đô sĭt. Ilmu tŭng pi nĕ, hŭ čang mnuih alem thâo, walaupun mnuih klă kơ thâo gai. Mnuih tŏ kơ thâo gai. Mnuih tơsai kơ thâo gai. Thâo lĕ, hơi kia kơ kăn hĭ nao, kâo kăn kơ kăn hĭ nao, nao yơh kâo. Mnuih kông tŏ pia năn yơh mnuih thâo lĕ ñu nao, thâo lĕ ñu tŏ kăn. Wal aghniya'u tăn kon kông kia nă kơ ñu thâo lĕ ñu mtai gai. Wat taghamu tăn kon kông kăn. Wat tagham kon kông ñu kăn hŭ ta ƀơ̆ng hăp, hăp ƀơ̆ng, hăp ƀơ̆ng nă. Nă, atâo gơ̆ lĕ, kông ñu lĕ kak sŏng kŭm, kak sŏng kŭm. Kơ kon năn iâu tagham, kon năn kơ thâo. Găng kia kơ thâo lĕ kăn tai, găng kăn kơ thâo lĕ tai. Walaupun khŏm nă surgery, khŏm nă đih pet, plei Yuôn, plei Siêm, plei Mrĕk Kăng, plei lai Singapore, nă đih hơdôm kơ đei. Kei, hŏ ta ƀuh hai ka mô đih pĕ lu mô pĕ mô hăng tông lu gai. Nao tu pi. Kơya tu hai kơ nao gai. Mơnuih kông tŏ anŭn yơh mơnuih kông thâo. Mơnuih kông snăk. وقضى به الحس والعيان. Tăn hŭ koh kŏm sŏng ñu anŭn yơh al-hiss ƀu kông tơlơi tŏ pơmơ̆ sa tơƀôh đĭ tơlơi thâo. والعيان tăn ta kông tơlơi tŏ yua ƀôh kơnang kơnang đĭ tơlơi thâo. حتى لم يقبل الوضوح إلى زيادة العرفان. Hĭng kơ tĭ mơta ôh يقبل الوضوح kông ñu akăn tơtul nao pă pơkang kông čơƀaih laih anŭn. Hĭ thâo nao pă زيادة thêm في العرفان ƀu hĭ thâo. Tĭ tơlăm ƀu hĭ thâo. Mơ̆ anŭn ñu laĭ čang tĭ hŏ tơlơi kơ thai mơ̆ kơ ôh pi yơh. Ôh čang pai ôh kơ thâo lĕ tơ hiư̆m tai gai. Anŭn su mơnuih kla, mơnuih kông kla, yua anŭn su lĕ hiư̆m tai ôh. Ñu kơ thâo lĕ ñu tai gai. وليس يصح في الأسماع شيء إذا ازداد النهار إلى دليل. Pơ anŭn pơpŭ syiir. Kơ laĭ, yah laĭ yơh pô tơtuah tơlơi lĕ, găng khan tơlơi gai. Nă, gai. Pô tơ nă su ñu lĕ, hơ̆k tơlơi pô tăng ƀing nă thâo lĕ gai. Yah laĭ pô găng khan tơlơi gai, pô tơ su tơlơi lĕ pô tăng ƀing nai kông lĕ gai nă kơ nai mă nă ñu lĕ yah laĭ pô ƀôh hŏm ta kŏ lĕ gai, yua pô čang su tuah tơlơi gai gai nă kơ nai nă nă. Yua nă nă, abih lĕ gơ̆ng ƀăng măt nă tơ čang khan ñu čui. Nă, mă nă ñu, abih lĕ đa ƀuh plơi nă gai kơ nai. Pô ñu nă, ñu tơ su hơi lĕ nă kơ gai nă hŏ pô tăng ƀing nă thâo lĕ gai. Yah laĭ pô ñu su, yua nă gai nă nă. Hơi tĭ khan ñu lĕ kơ măt gơ̆ng ni, măt gơ̆ng tĭ, tĭ khan lĕ măt čui kơ yua čơpă gai ta ñu ƀu gŭm ai ñu ƀu ñu či, ôh pô čang khan ñu kơ. Yua nă kơ laĭ lĕ, ليس يصح في الأسماع شيء إذا احتاج النهار إلى دليل. Gŭ kông păng măt năm kơ nai ñu hŏ sahih ôh. Hŏ sahih kơ ôh sah. Abih laĭ yơh pô gai pô ñu su tuah tơlơi gai. Nă, yua nă. Yua nă, ƀing wa tơ sai, ni pagi 22 mơnit, 23 mơnit yơh. Tơ akăn hĭ tŏm kŏ gai pă video yang kơ klâo insya Allah. Mơ̆ng kitab Bustanul Arifin wa Sabilul Zahidin, ôn tŏ hĭ pơtao gŭm tơgai. Samơ̆ ta tơ hŏ ilmu biă, ta tơ pi tơ hŏ hơtao ôh gơ̆m kan tơ pi ni. Ñu ngă ƀing tơ lĕ laĭ ilmu, ba ƀing tơ tơmơi neraka gai. Ni lĕ ƀu tơmơi neraka gai. Ni kơya kơ tơmơi neraka, ni kăn kơ tơmơi neraka, mơlĭng kăn kơ kưn dunia. Mơlĭng kăn kơ kưn dunia. Mơlĭng kăn kơ kưn kơ ai. Mơlĭng kăn kơ thâo lĕ ñu kơ ni hŭ pô. Ñu kơ ni hŭ kơma. Ñu kơ ni nă đih tŏ tơlăm. Kơ ƀu găn găn, insya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala hĭ pah tai. وبالله التوفيق والهداية. والسلام.